Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Jamal Arkani, aijja Arkan Time ottu aiccí de. Toi RSP member ókkol loi ina hotá hoiyum. Toi RSP ókkol, member ókkol, aijja Borma delegation ókkol aiccí de, ítara loi ki hoiyé, ítarare ki hoiyé, yar mutallek. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam. Dajje dase Arkan Time ottu dase, añárattu dase kissú dase message lodde, yar maze dase beca beci kúci. Ji, onora foila sual, onora Bormattu delegation ókkol aiccé, onora giyon, toi onora ki ki hoiyé? Bormattu delegation aiccé de eçe, eçe dase usong goijjé de U Min tu. Ji. Ba dase eçe dase Bangladecot dase Bormar ambassador, ji, U Lwin U. Ba dase Lawaka Yuengkar Umo aiccé, ítara ancto zon aiccé. Ji. Ba dase Naingkari thanattu aiccé. Ba de Aha project tu dase ítara fañs zon aiccé. Ji. Vietnam, baade Indonesia, ji, Philippine, Vietnamor iba ukkata, Indonesiar iba dase Attuar Umo. Ji. Aha project ottu. Toi itara program óilde presentation cum bis. Presentation cum bis. Cum bis. Presentation di itara ki ki goijjé eçe, gór hoilla bainde, duar hoilla bainde, hospital hoilla bainde, ji, school hoilla bainde, baade asé ASEAN e ki ki modot goríbo, iín cán goríbo, ar dase iín din cán gorí añáráre biraibálla. Ji. Toi añára hoóidde, añára habas dahái, añára tor speech fúnibálla no sair, ji, añárar loi discuss gorédde, añárar loi hotá hoódde yián be saidde. Ji. Tor speech iín agor speech loi kudoilla iín añára beggín hoói fari. Ji. Eén hoiyóre íte dase hotún hoói baade, hotún hoói baade te dase buz fai, hoóde tuáñrar ki ki. Añárar hotá ella moilde ki añárar security, añárar citizenship, no? Añára keéngorí dialogue gorí faijjum de. Ji. Añára Borma, Bangladec, ASEAN, Rohingya dialogue goitté mone hoór. Hotá iín loi hono no furaibo. Tuáñra ya de media delegation aiccó de ki óile duty assán sóin no goríbolla. Rehabilit. Añára loigile loi zaibar somot keén goríba, loi zaire ki diba, faiñare, kemare, ín de duty assán. Osol añárar fotoma assán óilde tuáñra dialogue boi, añára dase citizenship ar de security lla buli ore, añára to peace gora foredde. Ji. Toi yíanolla bade hoijja, hoijja, hoijja fosad gorí, toi baade asé, eddur attiri de, hailla, ya dialogue re lakken gorí, añára dialogue, ítara ekkán dialogue, ekkán dase security, ekkán citizenship. Tinnán aiccá loi dase hailla óde boitók óibo, yían dase muúntu dase process. Boitók hoçé óibo buli hoiyé? Boitók óde aijja ziyót óiye yíyot. Ji. Camp 4 extension or maze. Ji. Toi baade amatta 15 tarikor maze dase ítara Naingkar Wingri ókkol asé, ítara asé baade amatta dase 15 tarik baade amatta areggúa date cín goríbo, ya dialogue or process dase aste aste incállah zaibo. Toi añára beggún ready, hailla dase dialogue, citizenship or dialogue hoibolla buli ore. To? Citizenship or dialogue hoibolla buli ore, añára dase dialogue goríbolla, añára dase preparation gorí deri. Assalamu alaikum. Toi aró arekkán hotá uiththé de ki, tuáñra ASEAN ókkole, ASEAN report nelaiyé de, añárar loi biyasana goijjó né, tuáñra ka tuáñra ASEAN kiyólla report ókkol nelaiyó. Añár gór aññí baindúm, añár gór hoilla gorí bañdá fore de, aññí no zani. Ji. Tuáñrattú añár gór bañdí diya forer, tuáñra ar ASEAN report goijjó de eçé, añárar honó right, honó Rohingya nam dase no dóro. Ji. Yián tuáñrar golti noó niki? Ji. Ítar golti buli kobul goijjé. Ya tuáñra hoçé aiccó de, hoóde Cox's Bazarot. Cox's Bazar hoçé aiccó de, hoóde refugee camp. Hon refugee camp, har górot aiccó de, hoóde Rohingya refugee loi dol óibolla aiccí de ri. Eén hoiyóre e hotágan tará tar mukóttu, ASEAN or mukóttu, Rohingya hoiyóre abassan dase, tar mukóttu ekrar goráiyi, Bormaye Rohingya hoi ekrar no goré. Toi dase U Min Tui ye hoóde, hailla ASEAN asé, ítarar loi ziín hoó fore hoó, í mozin dase añára yó soli zaiyum, Bangladecor torfóttu yó tuáñra hoói faribá. Toi Indur fua uggúa aiccé hoóde ibáye ki hoiyé? Indur fua uggúa aiccé de ibá kessú no hoó, honó hotá no hoó de. Ibáye kessú no hoó? Kessú no hoó. Accá, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.